Kenapa lu? Lah yang mau nikah mertua lu kok lu yang malu? Pur, coba ya lu bayangin. Kalau emak jadi nikah, terus emak hamil, terus emak punya anak. Masa adik ipar gue sama anak gue sepantaran? Tapi Jak, kalau saya mah setuju emak nikah sama Om Herman. Takut banyak dosa kalau digantung lama-lama mah. Bener, gue setuju sama Tisna. Lagian kalau kelamaan, gosip tetangga makin kenceng, Jak. Kata emak, siang ini emak mau ke Pondok Gede. Mau ngapain? Mau ketemu saudara-saudara yang di sana. Iya, mau ngapain? Kan tadi barusan Tati bilang, emak mau ketemu saudara-saudara yang di sana. Iya, abang tahu. Ya udah kalau tahu masih aja nanya. Maksud abang, emak ke Pondok Gede ketemu saudara-saudara mau ngapain? Nggak tahu. Kenapa, Mi? Perut Mimi sakit, Pi. Makanya atuh, Mi, kalau makan sambal teh kira-kira jangan kalap. Bukan gara-gara makan sambal, Pi. Mimi lagi dapet. Pur! Cang hijau! Cepetan dong, Pur, makannya. Udah siang nih. Sabar dong. Sabar sih, sabar. Pelanggan gue di kaki lima udah gak sabar nungguin gue. Makasih, Bun Bun. Ai, hari ini ada rencana apa? Hari ini, Ae mau cari lowongan kerja di koran, Bun Bun. Ai mau cari kerjaan apa? Ya, apa aja, Bun Bun. Yang penting kan halal. Kan gitu kata Bun Bun. Iya sih. Tapi Bun Bun jadi kepikiran. Kepikiran apa? Kalau Ai kerja, Bun Bun kerja, siapa yang jagain Nia? Loh, kan biasanya ikut Bun Bun ke rumah Bun Rumala. Bun Bun nggak enak kalau ngajak Nia terus. Dia sering rewel, jadi Bun Bun kerjanya nggak maksimal. Nia, kita titipin sama Mama di Bandung, gimana? Bun Bun nggak enak, ngerepotin Mama terus di Bandung. Tapi kalau nggak ada pilihan lain, ya udah. Nanti Bun Bun coba ngomong lagi ke Mama. Jangan dulu. Kenapa? Kan Ae baru nyari lowongan, belum pasti dapat kerjanya. Tat, Mak berangkat dulu ya. Iya, Mak. Bang, anterin Mak ke pangkalan ya, Bang. Ah, kagak usah. Mak jalan kaki aja ke Gang Senggol. Lu mendingan buruan sana ngojek. Udah siang begini masih di rumah aja. Iya, Mak. Ya udah Mak jalan ya. Iya, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Utang kita ke Bang Ojak udah diangsur berapa, Pi? 150.000, Mi. Kemarin sore Pipi kasih 100.000, kemarinnya lagi 50.000. Kalau dicicil mah lama tuh lunasnya, Pi. Mimi teh jadi nggak enak kalau ketemu Potati. Sama tuh, Mi. Pipi juga nggak enak kalau ketemu sama Ojak. Terus kumaha tuh? Pipi teh udah usaha nyari nih penumpang sebanyak-banyaknya. Tapi soal rezeki kan udah ada yang ngatur. Waalaikumsalam. Emak mau ke pengajian ya? Kagak. Oh, pasti emak mau ke pasar. Tebakan lo salah. Emak mau ke Pondok Gede, mau ke rumah saudara. Oh. Yaudah ya, mau buru-buru. Nggih, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas, tahu Jalan Rawa Bebek 3 nggak? Tahu dong. Di mana? Nih, Bapak lurus, ntar ketemu pertigaan kiri. Nah, di situ ada warung. Sebelah warung itu ada gang. Gang 1, gang 2, sampai 13, itu gang Rawa Bebek semua. Ayo Mas, saya antar. Nggak usah Mas, jalan kaki aja. Halo, Mak. Apa kabar? Alhamdulillah baik. Mau kemana, Mak? Pondok Gede. Oh, hati-hati Mak diangkut, Mak. Banyak copet. Mak kesana kagak naik angkot, naik taksi. Oh. Pak, Entis ngojek dulu ya. Ya Tis, moga-moga kamu hari ini banyak rezekinya ya. Amin. Pih, itu teh motor meni kotor gitu. Nanti penumpang pada nggak mau naik atuh. Iya Mi, nanti sore atau besok pagi pipi cuci. Kan tadi bangunnya kesiangan. Pak, Mi, Entis ngojek dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sebentar, Pak. Dulu, dulu. Berangkat. Ya. Ya Allah, Tis. Motor lu jorok banget. Biarin atuh, Pur. Motor-motor saya ini. Selalu. Lewong motor gue yang bersih kinclong begitu aja belum tentu dapat penumpang. Apalagi yang jorok begini. Kenapa lu pagi-pagi muka lu udah kusut? Ini si Pur, ngeledek motor saya yang kotor. Masya Allah, Tis. Itu motor apa kebo? Lo habis main kumbangan di mana sih? Kebo! Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Ji. Mancing Yudi? Olo olo Ji, maaf. Saya teh lagi kurang gairah mancing. Kurang gairah bagaimana, Di? Ya kurang gairah atuh, Ji. Oke deh, gua pulang. Assalamualaikum. Salam. Gua ngerasa aneh, malu. Masa mertua gue yang udah tua mau kawin lagi? Malu kenapa lu? Lewong yang mau nikah mertua lu kok lu yang malu? Pur, coba ya lu bayangin. Kalau emak jadi nikah, terus emak hamil, terus emak punya anak. Masa adik ipar gue sama anak gue sepantaran? Tapi Jak, kalau saya mah setuju emak nikah sama Om Herman. Takut banyak dosa kalau digantung lama-lama mah. Bener, gue setuju sama Tisna. Lagian kalau kelamaan, gosip tetangga makin kenceng, Jak. Pur, kalau saya nggak setuju, orang yang percaya gosip juga salah. Terus orang yang digosipin bisa sakit hati. Tis, lu belain siapa sih? Dukung siapa sih? Dukung gue apa dukung Ojak? Saya mah dukung bapak saya tuh.